Sigue bajando, yo sé que no soy tu creador favorito. Hey, te quedaste, gracias, me regalas 3 notificaciones. Puedes compartir este video, comentar y dejar tu corazoncito. Pues si no tenés tiempo, no te quiero molestar. Y si me regalaste las 3 notificaciones, pues gracias, eres el único que lo ha hecho. No me olvidaré de ti, ya que tú no me rechazaste por no ser un creador de contenido reconocido. Y espero que tu ayuda me sirva de mucho para seguir creciendo, ya que mis videos no están teniendo buena interacción. Ayúdame en este proceso largo. ¿No te gustaría decir algún día yo lo apoyé desde sus inicios y mírenlo? Ahora es uno de los grandes. Yo creo que se sintieran bien, ya que le brindaste la mano a un hermano. Y si llegaste hasta aquí, me ayudas siguiéndome y bro, no sabes cuánto te lo agradezco por seguirme. Eres una buena persona ya que ayudas a cumplir los sueños de este creador de contenido. Espero algún día ser uno de sus favoritos, pero por los momentos seguiremos adelante sin pensar en rendirnos, ya que esa no es una opción. Bendiciones, personita que me ayudó.